Kei te whakapono te Pirimia, a John Key, ka noho tonu te Rōpū Torangapū Māori ki roto i te kāwanatanga, ahakoa tō rātou kiriweti ki te hiahia o te kāwanatanga ki te whakarerekē i ngā herenga Tiriti o Waitangi kia āhei ai rātou ki te hoko atu i ngā rawa o te motu ki te hunga whai rawa. I puta tēnei whakapae āna i a ia i te hui a te Uepū o Nāhinara i te whare o te kāwanatanga i roto o Te Whanganui-ā-Tara. Kāhore he māharahara o te Pirimia John Key mō te whakatenetene a te Pāti Māori ki te tautoko i tā rātou hiahia ki te whakakāhore i nā kupu here i te Tiriti mai nā rawa kāwanatanga. I remain in the same place that I was yesterday. I'm confident that we'll find a way through this. Hei tā te Pirimia anō, ehara i te take he kaupapa ohorere tēnei ki te Pāti Māori. We're not actually bound to um to consult them because they're in opposition to this policy but for obvious reasons, good manners and we have a good relationship with them, um we obviously you know gave them the heads up about what was happening. Ko te wāhanga iwa o nā kupu here i te Tiriti te aukati ki te Kāwana i tēnei wā. For a start off, if you think about what section 9 says, it binds the Crown in its treaty obligations, well one of those is to consult um if we were to sell shares um with Maori. Now we're more than happy to be bound by that when it comes to our shareholding, but a private sector shareholder wouldn't want to be bound by that. Kāore e kore ka tau mai tēnei take ki te rā o Waitangi, hei arotake mā nā heamana o nā rūnanga ā-iwi. The major focus from those iwi leaders is their capacity to buy some shares as opposed to section 9. Koinei noa te tīmatanga o tēnei hononga pāremata, e kitea ai te rere o te reo maioha i roto i ngā whakawhitiwhiti tōrangapū. This is a consultation process, it starts today, like all negotiations and discussions, you know, there'll be an end point to it, but I'd be surprised if that end point is one that ends in tears. Tērā pea kua whakahokia atu no te pōro ki roto i te hopuni o te Pāti Māori. Tini Molyneux, Te Karere. Nō reira, he pēhea ngā whakaaro o te hunga i pōti ki te Rōpū Torangapū Māori? Me whiriwhiri tonu, me poro rānei i te taura here ki a Nāhinara? Kei te pai te whanaungatanga i tēnei wā, heoi anō kei te pīrangi ngā kaipōti i te Pāti Māori kia wehe i ngā here o Nāhinara. I te mutunga ake me whawhai mo te Tiriti tuatahi ra. Te mea nui, ka whai atu te Pāti Māori i ngā hiahia o ngā tāngata i tuku i ngā pōti ki a rātou. Mea whawhai ka tika. He rawa, kore take noa iho. Koinei tonu te take kei te pukuriri rātou. Kei te pīrangi te kāwanatanga te hoko atu i ētehi wāhanga o ngā umanga hiko nei o Aotearoa, heoi me whakarerekē rātou i te ture. Ko te riri o te Pāti Māori, kāore tērā ture i te paku manaaki i te Tiriti o Waitangi. The treaty is all of our treaty and this clause protects us and our natural resources and us New Zealand and that's really, really important to me. Kei te aro kē ināianei te Pāti Māori ki wana kaipōti. Te Pāti Māori, nā te iwi i tono. Kore mātou pai ana ki tērā. Ki te noho mātou ka raru mātou, ki te wehe mātou ka raru mātou. Ko te nuinga o ō mātou kāre i tino hiahia kia noho piri rātou ki i te taha o Nahinara. Engari, ki te kore tātou e noho ki te tēpu, e kore rātou e whakarongo. Kāre e kore ka wānanga nui tēnei take ā tērā wiki i te haerenga a ngā kaitōrangapū ki te rā whakamaumahara i te tāmokohanga o te Tiriti o Waitangi. Anzac Pikia, Te Karere. Hoi nō reira te iwi kia tahuri tōtika atu tātou ki tētahi o ngā māngai tautōhito o te rōpū Reipa arā ki a Parekura Horomia me ōna whakaaro e pā ana ki tēnei take. Wenerau e Parekura tēnā rā koe. Tēnā koe Scotty. Ki te ūkuia e Nāhinara te Tiriti i roto i ngā ture hoko rawa, ka pēhea te iwi Māori? Ka raru pēhea tātou? Nā te mate hoki e moe atu tātou i te wāhi iwa i roto i te ture nei e kī atu e kāre mō te kāwana anake hei hokona, i reira kē te tangata whenua tātou. He aha ai e tae tata ana ki te whakaaea a te hokona mō ngā SOEs e kī atu rātou kei te whakawhitiwhiti atu rātou tērā ture. E kāre e tika tērā. Me hoko rā, me hoko ngā rawa nei e te iwi Māori? E pirangi atu, a ta wā e kite atu tātou he aha te whakahoki ki tātou nāi Māori. Engari nā te pai e tae atu ngā, ngā, ngā hua nei ki tātou Ngāi Māori, e kāre e haere ki taua wāhi. Tērā anō te mate, hokona ki a rātou o taua wāhi, kāre e tika tērā. Engari nā te mea, nā ngā hua nei nō te katoa o te motu. Te mea i roto i a aku, mai rānō e wero atu Ngāi Māori mō te take pēnei tonu. He tauira rānei āu e mōhio ai te iwi Māori ki ngā hua kino ka puta i te hokotanga o ngā rawa nei? Oh, āe, i whakahoki ōku whakaaro ki wērā tau e hokona te kāwana ngā raihana mō te hīkaura. E pekepeke te katoa o te iwi te hapū, e, ka, e kī atu ki te rangatahi, kaua koutou e haere mahi pērā tonu. Engari, e tae atu ngā raihana, e tukuna rātou ki Pākehā katoa. Kāre e tae atu ngā hua ki a tātou. Tērā nō te mea i roto i a aku. Kaua e, e, e wero atu, e haere tonu atu te mahi o te Kāwana, e tū mokemoke tātou. E kī ana ētahi kei te takahi anō te kāwanatanga otirā nā Hīnara i te mana o te Tiriti o Waitangi. Me wehe te Rōpū Torangapū Māori i a Nā Hīnara me tā rātou noho tahi i roto i te kāwanatanga. Koirā anō hoki tō whakaaro? Oh, tērā nō te mea i roto i a aku, ko tēnei anō te tāima e whā e wero atu te tōrangapū Māori, te rōpū Māori ki a rātou pēnei tonu. Nā te mea kua tae atu te tāima e, e, e kite atu tātou e kōrero tika, e kōrero teka pe, engari kei a rātou tērā. Kāre e tika e noho, noho hamuhamu haere i reira, e kāre e whai atu ā tō rātou puta awa. Me kōrero tāua mō te rā o Waitangi i te mea mōhio ana au kei te ahu pērā koe hei te Rātapu e tū mai nei. Kei te toitū tonu te mana o taua rā, kei te memeha haere rānei i roto i ngā whakaaro o te motu whānui? Oh, mai rānō te e tū atu te mana o te Tiriti. Tērā anō te kawenata e whakahonotanga ngā tangata e rua, e rua ngā tangata, rātou o Pākehā me tātou o te tangata whenua. Nā te mea e roti a koe, engari kei te kite atu te tū a ngā hui nui mai te motu, i Kahungunu, i Ōtautahi, i Pōneke, kei te tū atu rātou i reira. Kei te haere atu ngā iwi, ngā hapū, ngā whānau ki ngā hui ā-rohe. Kāre e tae atu te nui o ngā tangata ki Waitangi pērā i a ngā tau e tae atu tātou i reira. Me te aha ko te 30 mā aha o ngā tau e haere atu ai koe ki Waitangi? 39. 39? 39. 39 ngā tau koe e haere ana ki Waitangi? Haere ana ki Waitangi. Ka mau te wehi. Roro atu. Ka mau te wehi. E kite atu au te katoa e hoa. Tēnā koe Parua. Engari, haere tonu atu. Ka pai e hoa, tēnā rā koe. Ngā mihi nui ki a koe. Kia ora Scotty.